Wynne dwi, a dwi'n cystadlu yn Strictly leni. Mae ymarfer mynd yn dda hyn o bryd, ond wythnos yma dwi'n gwneud y Viennese waltz, a mae'n anodd achos mae'n gloi, so dwi'n stryglo tipyn bach i gweud y gwir. Dwi'n mwynhau ymarfer, mae catio yn doniol, felly dwi'n chwerthin trwy'r amser, so mae lot o sport, a mae bobl arall yn Strictly yn wych. Dwi'n dwlu Tom Dean a Jamie Borthwick o EastEnders, mae'n donio. Mae MasterChef yn hawdd. Mae Strictly yn anodd, achos cyn MasterChef dwi'n coginio trwy'r amser, ond dwi ddim yn dawnsio, so felly mae rhaid i fi dysgu popeth. Wythnos yma dwi'n gwisgo just tails, classical, so mae'n edrych yn smart, achos dwi'n dawnsio yn y tŷ opera. Dwi'n gobeithio dwi ddim yn mynd penwythnos yma, y penwythnos cyntaf, achos mae'r plan fi am wythnos 3, a mae rhaid i fi dawnsio am wythnos 3.